Kubor nag-Snem jong unongsan Hima. Ki Doktor ke Hospital Neigrihms mau diang juga Department of Cardiothoracic and Vascular Surgery. Kelio bansay unarat bejrong kumbalai Phut AA na kemet jong Khynnah berdangkat Snem. Katkom ke jingtip bala ai Dr. Ruben lamiki kenta. Deitu bahak kateo balala uteu Khynnah ubana rilum jantia ula betuit bedhap halor unarat. Laong ru bahau ni Khynnah unarat ula rung hakasyadam na kaliang kamon bat lebsu syadien kater pengkamon bat kut hadien urundang. Haka CT scan jong Khynnah la pa bo ni unarat ula krut ikithit Snem ba penya jika keti kamon. Namar bakadan ka jingmai ke jingdo jong ka jingya jong ka Snem sya ka keti kamon. Ki Doktor klarai ben kerki yau te unarat. Yau Khynnah labu hapadeng ka jingpam tibrio. Da arngot ki Doktor Kostaf Dutta bat Dr. Sonia na hakpam. Bat haka jingput lale da ka kenhun hapo ka jingilam ju Dr. Ruben lameki kenta, Dr. Dathya Tongper, Dr. Biman Chandra Sinha, bat Dr. L. Janendro Singh. Ya ka sadam la pli na kaliang kamon bat aweng yu narat da ka rukam ka bakerpang bala pensange ya ka jing place nam da ki tit Snem bala syakrut. Katkom ka jingetu jong u Dr. Ruben utei Khynnah ulakot bat ulala menpenan kami ka keti jong u klem jingwit. Kajing temu jo kani kajing tho kani ban pintip ikipat ba balada ja kajing sam jo kinu ki jatiar ha kamet ubriu kimde ban weng hi daladi henry ki de ban lek mardor syaki jaka ajung smar yakani la on Dr. Ruben.